have to go and see your brother. Poor brother, be my young man about. E get as e be o. E get as e be. You say what? You know I love you now. Are you sure you love me? I love you now. What's going on here? Wait now, my brother is coming soon. You need to be happy to my brother now. Jesus! Mommy, oh, my body dey shake. We know that. And they jump on you. So go get more money, come me. Go take screen on the jam believe. Abeg, I no get anywhere again. No, this kind thing. I think I'm going to send my phone get plaza. Yeah, you don't move. Oga landlord. Oh! Why is clapping now? Idiot! Why dey shout my name? You no see me for here? Oga landlord, I hear say na you be the best landlord for this whole community. Na why we come. We dey look for house. Don't worry, single room dey, but na only 15 million una go pay. Jesus, Jesus. Oga landlord, no worry, we go pay. Oh my God! But 12 people dey already for the room. Una go make am 14. Jesus! For what? Jesus! Oga, we no dey pay again. Jesus! Where una dey go? Jesus! Jesus! You no fit comot for this compound Jesus. if you no rent. Jama! Jama! Shey na eyes dey fail me abi wetin be this? Why you sharp like that for this kind of hustle? Chairman, why you slap me now? I bring the work, I come your age, you come slap me. You get mind carry herbalist come my HQ. As for you, young man, which country and which country you dey born? I dey born Aba, Nigeria, Cote d'Ivoire, Cotonou, and Mozambique. Senior boy, add 200,000, take comot for my account. Chairman, na the work be that. Jesus.